Manipur Youth Lake Mayol na sinduna numit kunma thoini chupna lamdam asigi tongan ba manung hanjin ba tampaki mafam singda chetkadaba pauzal puba lamsang khongchat ama ngasi kangladagi lamthakrai khongchat asi kumjali singani kunmari gi January tang 8 fawba chetkadabani khongchat adu kokomi gi coordinator Jitendra Ningombana kanglagi utra sanglen mamangdagi lamthaki hiram asiga mari leinana Mayol gi convener Asem Prince na Tokhai na lairiba yellow furup sing ama toina pun sinduna thorakliba thodok wathok sing punna thengnaminaba mathau tai haibagi pauzal asi puduna lamsang khongchat asi chatkadabani me ahumdagi maitei furupu muthatlage matagum chatharakpa amadi mai haurol-dagi nungsi chanana leiminaraklaba yellow furup singi marakta mihat mipun chatharakpa aikhoi pumnamakna mikop thoktuna thengnaba tai haiki Kangladagi haukiba naha chanigi mathakta saruk yakiba khongchat asi ngasi achauba ahauba numitki oina Kanchipur Laiba Maharaj Gambir Singhi Mongfamda Loishingani Hairi Lamthabagi Thoramadu Film Forum gi Chairman Amadi Film Gamari Lainaba Miyoi Kaya CSO Singh Amasong Kaithel Fambi Ima Ibel Singh Susaryaki Politics ki lam dasu, economy ki lam dasu, amadi society ki, amadi social ki lam si dasu, kudong tingai oiba mongda, aikoi ki oiba freedom ambo logja bangam da badumba, yeng yu mai kai khudi makta sum charaba punai mo ishalakli. Seraka sida hau ki bat megi tang hum dagi kuki zo narco terrorist singna, aikoi ithakta lan ta duna maitai haiba furubasu, muthat lage haiba matagum, yellow furu oiba maitai, aikoi ki ipa ipuna, ipu ipana ngakpiramba, ngamkhai asibu, makhoi na setok tuna amadi leijari ba furu cha dungsi sana leijari ba furu cha singda, akai to amadi mihan pun tholak tuna miot minai tholak tuna aikoi gi furup basing muthak ke honarpa masi aikoi apun bei pangalam ga loina thengno mathok tai aikoi na sing asidi mikap thok tuna amadi tokai ba leiriba miam punna punsan duna aikoi gi oiba achepa fire ga loina na thengnari ba problem kudimak punna social response ama pimina mathok tai habadu aikoi na miam da mikap thona bagi paujel du pujaduna mayol na pujagadabani